Simsonna nanggiparang ong·enga. Mai somoio Gitelni re·baani ong·gipa gita ong·gen ine agana. Cha·ugipani re·baaniko nokni nokgipa ma·sigenchim ong·ode, nokko chu·pruna on·jachim, ine Mati odhai 24-ni pod 43-o agana. Uni gimin nokni nokgipa jedake cha·ugipani re·baaniko uisojachim, uandake mandeni Depanteni re·baaniba ong·gena. Iani ortode nang·ni aro angni tarigija, simsakgija dongmiting somoio Gitel Jisu Kristoni re·baaniara ong·jana gita, mikrakchina gita an·chingko Baibelo agana. Na·simang Mati odhai 24-ni pod 42 aro pod 44-ko na·simang nigenchim ong·ode iano dingtangmancha indake agana. Uni gimin mikrakbo, maina na·simangni Gitel bansalo re·bagen uko na·simang uija. Uni gimin na·simangba tarie dongbo, maina na·simangni chanchisogijan salo mandeni Depante re·baa, ine agana. Uni gimin an·chingni mikrake tarie sengsogija, an·chingni namgija kamko ka·mitingo Gitel Jisu Kristoni re·baani ong·jana gita an·ching tarie sengsona gita nanggenna, tarie sengsona gita nanggen. Maina Gitel an·tangan inchroe pilak sa·grerang baksa re·bagen ine agana. Na·simang 1 Tesalonikiarangna odhai 4-ni pod 16 aro 17-ko na·simang nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Iano Gitel an·tangan inchroa aro pamong sa·gre aro Isolni singga gnang sagion on·bagen. Unon Kristo sigiparang skang chakatgen. Uniko an·ching dongpitigiparang damsan uamang baksa rimdoako man·gen ine agana. Uni gimin, Gitel Jisu Kristoni re·baaniara an·ching sakantinan ong·enga. Gitel Jisu Kristoni re·baaniko pilak mikronrangan nikgen ine Parape odhai 1 pod 7-o agana. Uni gimin, Gitel Jisu Kristoni re·baaniko nikon papirangde, je manderangan Gitel Jisu Kristoni re·baaniona an·tangko tarisojachim, uamangde Jisuni re·baaniko nichakna chakna gita amjawana. Na·simang Parape odhai 6-ni pod 15-oni 17-ona na·simang poraigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Iano Gitel Jisu Kristoni re·bao papirangde Jisuni re·baani rasongko chakna amjae manderang ong·na gita nangana. An·chingna 2 Pitor odhai 3-ni pod 9-oni pod 13-ona na·simang poraigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Iano Gitel Jisu darangni gimaanikoba nangnikgija sakantini gisik pile re·baaniko nangnikana aro Gitelni re·baon salgirang alalari kame jronggenna aro dakgiminrang pilakan kamjrongatako man·genna. Indiba an·chingni jeo torom dongkama. Iako an·chingna 2 Pitor odhai 3-ni pod 9-oni 13-ona poraigenchim ong·ode nikna gita man·a. Uni gimin da·alo ia somoio na·simangona mandenan ditan ka·sahana. An·chingna Johan odhai 3-ni pod 16-o agana. Maina Isol a·gilsakna inditan ka·saha. Ua an·tangni saksa kamkam Depantekon on·jok, maikai uo bebe ra·gipa sakantian gimagija jringjrotni janggiko man·gen ine agana. Uni japa an·tangni ramaoni re·bapilchina gita Isol okamenga. Uni gimin Isolni ka·saaniara an·ching sakantinan suaka. Da·alo, oe, maini gimin bajarango rama kattako sualna gita nangachim, iano Jisu odhai 22-ni pod 10-o agana. Uni gimin da·alo, Gitel Jisu Kristoni bia ka·ani alaniona an·ching sakantikon okamenga. Gitel Jisu Kristoan chawari, an·chingara namchik ong·a. Da·alo an·ching an·tangtangko chawarini re·baaniona tarie sengsona nanggiparang ong·enga. Uni gimin ripengrang, da·alo an·ching ringnaba donga, cha·naba donga, peknaba donga, indiba Gitel Jisu Kristo je dakgipa gadango donggipa mandekoba an·tangona re·bachina gita okamenga. Sakantini gisik pile re·baaniko Isolara nangnikenga. Uni gimin Gitel Jisu Kristo darangkoba watchanggalgija mairongpile ka·saaniko on·aha. Uni re·bao ua, uni re·baanina tarie sengsokgiparangko rimna gita re·bapilengana. Re·bapilenga. Jisu indake agana, na·simang Johan odhai 14-ni pod 1-oni pod 3-ona an·chingsa sina nangjokchim, an·chingsa mesrang gita brangahachim. Indiba da·alo Gitel Jisu Kristo an·chingni pal, an·tang janggitangko on·chake, an·chingna jokatani cholko on·angaha.